Sube. Ahí sale. ¡Ey! Dale, ahí sale. Dale. Vengan, ¿por qué? No sé, porque se reclamaron de que si ella tocó la red y se pusieron con sus tetas. ¿A poco? Sí. No vi. Pero ¿qué culpa tiene Luz de ser alta? Pero Luz no tocaste la red. Pero no se la llevó, güey. Luz, ¿tocaste la red? Ya, de verdad. Dice que no. Siempre dije no. No, ¿verdad? No lo hiciste, no lo hiciste. Sí, Oye, Luz, se quedó grabado aquí, Luz. Ilegalísimo. Bórrenlo, bórrenlo. Ay, saquen ese. ¿Qué fue? Mira. Bye. Perdóname. Mira. Dale, arriba. Yo. Voy. ¡Ey! ¡Bien! ¡2, 3, vikingas! Bien, Luz. ¿Quién va? ¿Vas tú? ¡Bien!